Leif Matbiergerinnen a Matbierger Joer 2023 geht zu en e kompliceéiert a schwierig Joer fir jeder einzelne vun eis. E Joer, wo awer op viele Plätzen durch dat Welt Frieden a Freiheet keng Chance hatten durch Krich an Terror. Ich wünschen als Joer vum Madeneen, e Joer vun der Solidaritéit no Bannen an nobausen, e Joer vum Versteestemech an vun der Toleranz, e Joer vun enger grosser Responsabiltäit. An diesem Sinn ich alle Guren eis besten Wünsch fir dat neit Joer a wie gesot e Joer, wo mir ich all Gutes, Glück a Gesundheit wünschen.